Athepi apinso pinsa lo, thera kame kave sala. Maling ke tongtong pen nangdolongle chinilo. O ne eson alam nang arjute chokji ma? Kopi alam lo pe ho ningje non to, ne nangpo ke karjuji aphan chesiklo. Monit atum chepachor cheparu paron dovek ma po? Kopisi kepuji pu mati pe nang? Ne inut apinso cheri-etlo tipo amen ke Kangtir pu. Kopi apinso pinsa lo, thera kame kave sala. Maling ke tongtong pen nangdolongle chinilo. Hem asai le klemte oi ra puji he amo vangve alam chethan tap are chinangthung. Pei nangchingtungong. Nangdobom lang puson dine la-an sungse. Pei pi apotsi nangdamjuilo. Nangchingtung-olo pei neke. Nang avelo pu pen ke makri maklang loksi kedo nang neke pei. Neke asopi apoket kalidet amat ne pinu ke nanglangselet pikti ruve. Non ateng pulote pirthe dodolo pulo kamatha neke ruve sita nepo aphan kamatha chotlo. Bihek penta nepe akanghon longle pinlo neke ruve chingtung aret titi ahut penke. Elekha along ketok dokok pulote maduta chepajok un-e malin. Monit anuttin aphansi kopai ketang kaprek kaprek lahei ke arnamsi kapinchong ning chepaori. Nephan ke tongtong pen nangdolongle tangho ruve ne pinu nangkepu. Pe pateng puke epe apoket ason ke kanghon longle ruve. Ahoklo malin nangkepu ta epe apoket asong ke kali pe pateng ke. Sita nangseng chepaoiri malin neta ning dono aret titi. Neta nepe do asonte ko-anlo ne pirthe kedo meji sita nonke kedo ning karong ave. Nangpinu le nanglangselet-o pusita nehem nepe ke nangphan nangchinghon pikji malin. Lapen neta nangphan nangchinghon-oji masapta matari. Kardom mede neli video nanglangdunver. Arat do-an aphan sitame ning aklong pen chorolo. Kosonlo, laso alam arjan abangke nangtum kelang pen kopine kechokche dolang pulotangte kopine kepakeng dolang pulotangte nangtum sitame nangpakengdun me. Sitame nonsi boridun bomlang, charli bomlang. Laso alam arjan keselam abang lalo. Mane do ma didi, pe pateng pulotangte ape poket kali pulotangte pe poket ason an ke kanghon longle ma didi. Si lahai video keselam abang lalo, si rat atum aphan si message kipi ason hai. Si komat netum ke ning oi la ta thek, sitame ning oi nangnelo, lake si message si kipilo. Lasi komat jongsi follow le lang pulotangte follow detnon. Jongsi YouTube along langbom pulote subscribe detnon. Si pini laso video abang ke la-ansi ingtonkoklo, tumi thumi kardom.